Mula Dayat. Sa'at kèya niyat eppa' bân emma' ghi'-naghi'. Ètèmang dhika malem sanontona ènangghâ'aghi rukun karya ma' rukun karya Dayat. Ajar, jhâjhâr dhika bân sè binè'na, bân sè binè'. Èkanèyat karè sataonna, sanonto pon tekka ongghu. Anèko sè molja Pa' Kalèbun Muhammad Saleh sareng Ibu Kalèbun ngèrèm kaadâ'na. Dâri bhungana ngabâs dhika akomantan. Eppa' bân emma' aserro bhungana. Andi' niyat èkabbhulina, andi' niyat pon èlakonè Dayat. Anèko sè èkoca' ma' ellina èsosol bân mamana putèn-putèn. Anèko sè dâri cocco' tèmorra, anèko pon ongghâ jhughâna. Lebalana pon padâ bâdâna, yâ. Èsotèng andika rèkot, andika rèkot, jaran goyang. Dhika so'ot sarta pangarona Dayat. Apangantan dhika èkarajâi ana' ètos. Ènaghâ'aghi rokon karya. Wa' èsotèng andika rèkot. Sè sabâlâ sanonto padâ akompol Mon ta' dheng-dheng jhâ' aserrona Dayat. Ghibâ tèdung sambi mèrèng, sènga' pabhâjheng dhika alako. Marghâ pon nangghung pottrana orèng, ghi-naghi. Pon anèka ngamala liwat, jalan karja bulân 9 tanggal 12. Jhâ' ro-serrowana, jhâ' nè'-marènè', ma' ta' dheng-dheng ka mattowana. Bânnya' ghuna palana, jhâu semma' para padâ apolo. Jhâ' patè mokolana ka sè binè', mon ta' seddheng bi' salana. Sè kaduwâ jhâ' atokaran. Jhâ' patè mokolana dhika ka sè binè' Dayat, mon ta' seddheng la bi' salana. Ana' Dayat jhughân ana' adus mantan anyar. Terbâdâ'â dhika jhudhu bân pastè ghi-naghi. Koma Bu RT. Bu RT sapa? Ma' ta' parcoma rèng seppona ngarjhâi dhika ana' Dayat. Mon anèka bâdâ ma' cècè' sè èkoca' Mama Asmara Jakarta Asaki. Sè èkoca' Mama Cècè', èkoca' Ma' Jakarta Asaki. Ma' anèka adupa apel pas aparèng obâng ka bulâ, ayo to Panglima Ruka. Karè ngoca'na sè kaduwâ mandhâr tekka. Èkoca' sè anyama Asan, sè andi' perusahaan apoppak bârâ' tèmor ta' ngerti. Nèko Pa' Kikin jhughân pon ngèrèm asareng Haji Liwafa ana' bulâ. Bilâ Pa' Kalèbun Mansale para marè ngèrèm. Kanto ngèrèm nèko dâ'-adâ'. Mon Pa' Hosen, Pa' Devi, jhughân pon ngèrèm. Nèko Atrawi, supir Jakarta. Pak Dwi. Nèko Patson Wardianto, Jakarta, ghi-naghi sanonto pon padâ apolong. Andi' niyat pon katekan Pak Santo. Sè sapisana anèka pon padâ ongghâ. Nandhâ'aghi pon padâ mangghâ, padâ jembhâr ngabâs pangantan mangkèn. Maso' oter tapè ngaro ana' dayat. Ter bâdâ ajudhu pastè ana' atos. Ma'anèka tarètan Hasan jhâ' andi' usaha bârâ' tèmor. Terros sampèyan kodhu pastè dhunnya. Dhu dimma sè èkoca' Lor Halim labâna Sanusi jago ayam. Orèng seppo majâdi kaulâ santo. Napa polè majâdi marwati? Ma'anèka tarètan Supardi. Napa polè marsami? Ta' kadhingghâlân, anèka pon ongghâ. Anèka ponaka Mister pon ongghâ. Ngèstowaghi ta' ma'anè' santo. Ngabâs mantan pon ajhâr-jhâjhâr. Rassa bhunga tadâ' padâ, tadâ' padâ. Ka' Supandi. Ma'anèka tarètan nomor sala. Anèka Lè' Lor Halim pon ongghâ jhughân ka èndi. Anèka tarètan Mukhlis èkoca' ayana Winda, napè polè Sutekno ayana Intan, Jakarta, Jeng Saèbu. Bâdâ salam dâri Miss Nawar. Mon nyambhungnga ngèstowaghi. Ayana Intan bâdâ Mama Intan. Anèka Emma Mukhlis. Anèka buru dâteng dâri Jakarta. Kèng sakèng dâri Istana. Ana' dayat pon ètèmang, andi' niyat ponaka tekkan. Ka' Santo. Mon anèka Ka' Sutikno sè èkoca' ayana Intan, Mama Intan. Sanonto para padâ lo-polo, polo. Mon anèka Ibu Yusrawati. Bânnya' ongguna, la-polana. kalèbun Muhammad Saleh, èko nèko bâdâ mapanna saèpon. Pa' kalèbun Mamat Saleh ongghâ polè ka Ma'men. Nanta'aghi nèko èstona. Sakalangkong la-bhâlâ paparengnga. Sakalangkong paparengnga. Pa' Mora mandhâri kandhungan. Ana' bulâ Dayat jhughân dhika. Atos bulâ ghântongan atèna, wa' Pa' Mora mandhâri kandhângan. Andi' agrep ta' marè kerrong, kerrong. Sanonto dhika ètèmbhâng, èpangkang rokon karya. Dhika ontong sarta Pangèran, ana' bulâ sè kajhunjhung Dayat. Nèka pastor èkoca' ayana'èpon, ma' buru ètangala'è pastor. Rowa Mokhles, ayana Wiwin, bulâ, ayana Wiwin. Dhika ontong sarta Pangèran, ana' bulâ ghântongan atè antos Dayat. Ghânèka mamana Septi, mamana Septi. Ma' ghânèka dhika sarangkai Wardianto. Bâdâ Uwit, bâdâ Lin, bâdâ Etton. Sapa Etton? Ghânèka dhika sarangkai ta' èngghi Lin, Pa' Mansuri. Nèka la putri dhika sarangkai. Nèka ma' ampon. Dhika sarangkai. Anèka ommas rop-orop sè èkoca' Trètana Suhan. Apa sarop-orop? Andi' maksod, andi' hajat. Panjhennengngan ma' andi' hajat. Èsosol la panèka tarap. Anèka ma' ongghâ jhughân. Ayana Dayat ongghâ jhughân. Ana' bulâ Dayat èngghâ. Ampon padâ bâdâ Panji Arang. Nèka Pa' Sami tatemmo polè. Èkanèyat molaè lambâ' sananta pon tekka ongghu ayana nèyat. Madâteng rokon karya, Yoyon sè nganti. Andi' maksod, andi' hajat, bapana Dayat. Samangkèn ma' ampon tekka, tekka. Mon anèka tarètan nèka sèttong, èkoca' ayana dâteng mabâli ompangan, mabâli ompangan. Bhunga senneng tadâ' padâna, ngabâs Dayat apangantan. Ngabâs Dayat apangantan. Apangantan. Mon anèka kèra wâjâr, anèka pon ongghâ polè. Èsasal labân motahawal, anèka ta' bengka-bengka. Rowa Yayan ongghâ polè, ongghâ polè. Nèko Fathor, ayana Ibnu ongghâ polè. Mèla Ka' Monir mabâli ompangan. Napè polè Mutawar Bapa' Boy? Anèka mabâli ompangan ayana Intan. Ana' Dayat ajhâr-jhâjhâr, sanonto dhika dhâddhi rèng ontong. Ana' bulâ sè kanjungjung èsaksè'è dhika na' malem sanonto bân Pa' Kalèbun Muhammad Saleh, Saleh. Mon anèka bâdâ Pa' Sugi sè èkoca' sè perang bintang ta' èsètèngnga. Ana' bulâ sè kajungjungnga, sè Anèka mamana Alvin, ayana Alvin. Maka calon karja, bulân bâllu' maget rombong karya. Bulân sanga' akarja anèka ayana Intan. Mamana Alvin nèka aberri' pèssè, aberri' pèssè ayana Intan. Ayana Kelvin madâteng aru kakèron 2023. jhughân Abbas Rop-Korop, Suhan Sanjaya. Mamana Intan, mamana Alvin. Anèka satarètanan, madâteng rokon karya. Ta' mara Hayuni Palin, jhughân ta' toron. Ma' pèssèna anèka laju ètolor. Anèka ayana Intan apolong labân Abbas Rop-Korop. Nèka pantun, ayo do, jhughân pon ngèrèm. Abbas Pangantan, ghânèka padâ ajhâjhâ. Ayana Intan ajhâjhâ labân mantona, mantona. Sè bâdâ orèng pasra, nèko satu, Pak Datul nyamana. Cokop. Terros, terros, kèng giliran, giliran, giliran. Kadhi napa, Yuliantin? Lanjut. Terros, lanjut, lanjut, lanjut. Anèko andhu' ka pusat, wah. Agus bulâ soro dâ' ento, Agus Nadi, nèko Kusnadi bâdâ è dinto. Pimpinanna Supra Muda Jaya, nèko ka pusat berlawan. Anèko bâdâ tarètan ka satu, sè èkoca' Ayana Datul, apolong labân Kè Wadul, along apolong kalabân bulâ, pèssèna nèko è Solo. Kèsèranna Omi Manis, jâng-lajângan dâri Talubang, èkapèkkèr ma' èkatangis, tako' ta' tekka jhânjhi sè bilân, tako' ta' tekka jhânjhi sè bilân. Anèko tarètan Ferdi, along-polong labân Ayana Datul. Mon è lambâ' pon pèra' ajhânjhi, pèkkèr kerrong ta' marè kerrong, pèkkèran ta' marè kerrong. Anèko èkoca' dhungan Kè Wadul, anèko padâ ta' toron, anèko polong bân Maman, apolong bân Ayana Septi Tise. Cokop. Terros. Pon. Ngoca' terros, Gion. Hah? Tina terros, Can. Can pada ya. Atalia ma' atalèko, Kè Wadul abâli polè. È Saria ma' Kè Wadul sèttong, sènga' bulâ jhâ' aposè. Rowa Dayat apangantan. Entara dâ' ana' pangantan, malèpora ana' Dayat, calon tiga ètèmbhâng, è panggung ma' rokon karya, è panggung ma' rokon karya. Nèko Ayana Septi, Kusnadi pon abâli polè, èkoca' pimpinan Supra Muda Jaya. Anèko ta' endâ' toron, Kè Wadul Pon. Nèko, sapa mokka' pertama? Dhika. Rèng sarèna dhika mokka' pertama, dhika sè notop. Acara. Oh, karè tuan rumah parèngnga saweran. Oh. Torè, torè, kaadâ', kaadâ'. Kaadâ', Ibu. Maksudnya? Korbiyan, korbiyan, Kak. Ibu Dayat. Korbiyan nèko. Tina, Mas, kon sapo. Bapa' Dayat bân Ibu Dayat, anèko ngessa'aghiyâ niyatta, èntarè maddhâ, èntarè acamisa, kaulâ acamisa, bhungana ma' tadâ' padâ. Sakalangkong, sakalangkong, nèko Pa' Dayat aparèng korbiyan, anèko mamana Dayat, anèko ngèrèm dhi-budhi, anèko ngèrèm dhi-budhi. Bapa' Dayat, Ibu Marwati, sanototan arassa. Ibu Dayat, sakalangkong Mama Dayat. Sè mamana Dayat pèssèna èsolot, anèko Ayana. Acara nadhar dâri Bapa' Dayat sareng Ibu Dayat. Malar moghâ ana' Dayat bâdâ jhudhu pastè dâri dhunnya sampè' akhèrat. Malar moghâ ceppeddhâ andi' toron bisa anongè èngghi anèko dâ' orèng towa sè duwâ'. Pramèla dâri ka'dinto doa. Ampon ghân ka'dinto pamator, malar moghâ ana' sè duwâ' jhâr ceppeddhâ kaparèngan rejhekkè sè aropa'aghi pottra tor pottrè sè soleh tor sè soleha. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar, wa qina adzabannar, wa qina adzabannar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bersama Andika Record, Rukun Karya, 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 Karya.